Let's go! Disclaimer: under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Nonprofit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Hello, web song haino Hiramchand vlog o. Tini hwnkhe ang kaisa challenge video tongni bagwi khaina bagwi thangwi tongo. Nok naina bagwi ready tongwi do joto. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo Baisikwpra o, Mister Prakash ni nogo. Aro kaisa chikon sa ang video khai tubunai, norok naising tongdi bayasa. Ang je norokno samani, iko ang tabuk sokpaijak ani challenge video ni, tabuk ang obo chana bagwi iko ang tabuk already bini oro thangwi tongo. Hwnkhe chwng samani nokno phunuknai. Hwnkhe tang khe aswk ang to aswk lama rok nokno aswk ang phunukmani haiphano je mansak. Iko awar yang rok khe mairok bo tongwi iko. Mwswk naithotok jaga naidi. Oro sarik kwrai khe ekdom nokbar kaham kaham. Wa mang sla nong yang bo nong para bo. Ang tabuk bo jaga sokpaijak, nok phaimankha na. Obono Baisikwpra para hamani. Obono sokpaio ang. Ni tak oro tei se bini dolok tongnai oro. Ani mama song tongo oro yang ni. Mama Dil de, mama Dil song tamo mung mai ang baswk. Omo tini malaiwi ang kaisa chikon challenge video khainai. Chwng pai sanai tong do. Mai bagwi sunai di ko tam tam kai tong kha bo, omo hwnkhe chwng tinjona obo mai tei phungnai mo tamo hwnkhe mai tei jotono soman soman bolte hotel ni mamui chwng songliya. Yago songliya hotel ni mamui obo tabuk ang challenge khai phungnai tongo sapsang cha bai chwng khoktam ni bisingo. So ang le saimanya aswk chana bo dak kwrwi. Wahai por se narikra chawi hari thangmani. Tini tamni wngma saimanya kho ang nainai tabuk rok ani video nai tongwi je payasa. Tam tam muitu bai khe ano o mangso rok tini khe. Oh my God. Challenge video. So, mai khuijakmani jaga kong tiyango, jadi kita mai do. Khuinai asa phuru face tongnai ang. Tabuk mai khuinai de nungbo, nini oro bo rinai kaham khaiwi berawi. Borokno phunuknai, borokni mwkhang rok sabo naidi. So, naidi ko, mo khe ani mama, yang khe naisidi. Yang khe ani khachuksa sikla Mister Prakash naidi ko. Yang hari Prakash. Oh, tini borok belai no excited wng chana bagwi, sabjani pass wngno. Je pass wngkhe borok rang 200 rwnai pha ang borokno. Naigana. Sapsang cha bai. Nwng ready jama kisa kade? Nana bai kha. Borok jotono ready wngbai kha, mui rok nawi jara piyang na bai kha, yang simi nana baki tong kho. Tabuk chwng cha nai, mo khe ani sabdan paino ani bo ready no iko, ang simi mangso nana baki tong kho. Tei oro hwnkhe chanani system bai sa nwng sasre, Prakash. Hai, chanani system wngkha, twi nwngyawi ma chanai, jodi chakha, twi nwngkha, mwrwgwi phano twi nwngkha khe bo harinai, twi nwngyawi mai ma chanai. Acha, mane, mai cha phuru twi ma nwngya, bo mwrwgwi phano, wk wk phano wng tongthu, takno pha ready khe lukhaina bai nong jata. Lukhaina bai kha iko, borok. Olo phano lukhai sai mano. Icha. Lukhaina bai kha bo. Olo phano lukhai mano, tabuk lukhai. Hwnkhe mo khe ani iko, sabdan paino saimanya chwng khoktam. Chwng ta video nalai sinai hai rana. Iko. Tali hapat. Yang khai tongbo thik kanya. Tamo te. Twi mani ya, buku tei saha, saha khe nang lai tong tiya. Twi mani ya, khe tong rok na, kono kono tong lai na. Motamoti yang motamoti. Abang twi sapat, sapat semua. Are kom, motamoti. Tei ma ko sai mai, kom yang kom. Ayo, ha. Sapat sama kena, kom sebagai vibe song. Twi mani ya, tiya. Tamo gana, yang kayo, lai tong aswk, kok buja mano. Tabuk jora bo kebo kunu mulukya kho. Ari. Kaham khai tongo, habono pass wng naikani, o maya paite paite, bo time pai tongkha, kintu painai khe ang bono kendro nai hai si sokat bongno kaisa, je painai no. Yang kisa tongkho. Ang o bini last, nang hai simi kisa, pata de. Kintu omo sokat ma ya je phiya kintu. Oh, winner. Yang motamoti. Oh, borok bujikha soman soman borok ang wansukmani khe. Just rok je naitok sa pass wngkha nai ma wansuk rok omono comment khe sadi. Yang o kanjai khukjak da pass. Na yang kanjai pass to comment khe sadi je painai borokno. Paikha na? Bukhuk lor khe hobi ni. Bini bukhuk tongo khe kisa tongo, bo khe thumui sa kha tai ko. Mane je pass abo nong thani si nong si comment khe sadi. Ang khe wansugo, borokno soman soman wansuk hai phano soman soman hinmano ang khe bongno. Kolom kha na? Ha, aswk kolom jakha bo, bini kolom bini hari. Oh, ma. Nong dong thini tong. Ang khe paiya iko, ses. Paikha. Ta khe borok jidi kha, bongno khe twi rok khai rok tai ko. Khe twi manwi kha borok, tamo khe bong paikha bwla. Chini khela amswk jora no, so norok nai bahai wngjak kha, comment khe sabai di. Khe paithak norok sadi, norok mai cha phano twi nung nungya sakar kisa bongno sadi kisa, chini audience rokno. Chwng to mai cha phano twi nungya, mai cha bai se nungo. Omo ta. Hwnkhe nwng kwrwi sa paikha hai ma tongjak, nwng pai na, borok paikhe sai kha na. Abo saimanya, lukuni thani, nwng saimanai. Aw. Hwnkhe bahai sakha nwng yango mangmasa. Bai ma tongo sakha di, chamani. Challenge mane aram aram nangjak sakha di. Chama to, khela to aram to nangkha. Aw. Twi nungya ba sas kosto ma hai. Aw. So, omo hai khe nai di, ani o channel bising twi norok chamo, chamani challenge tak khe ang challenge mang bisi bak tubu, tamo mang khe ang tabuk joto jaga no ayang oyang thang bala mang challenge video ma khainai. So, omo hai khe nai tong di.